Tabuk chwng khwnalainai 2 Timothy 3 ni 1 o tamo hwnwi saka. 1 ni simi nirok poredi. Mol paina phuru khe belai tong kesep wngnai, sakni kaham simi nainai, rangni bagwi khamainai, kok kotor sanai, kung chuknai. Borok lachi rwnai, buma buphani kok khwnaya wngnai, hambai rwya wngnai, Kaitorno suriya wngnai. Omo bwswk jora twi nangwi tongkha, nwng no uansugwi naidi takhuk borok norok jotono. Hibru 9 ni 27 ni simi nirok pore phidi, waisa le joto borok ma thwinai, aboni ulo Kaitorni swkango buj thumjaknai hinwi sao. Bicharo ma bachanai chwng. Jisu Khristo tei waisa phai phinai. Abo khe sumsok suani bagwi liya, pap sunani bagwi liya, bono naisingwi tongnairokno nana bagwi se phainai. O bo na phaimani molno no khairokmani mol paila hwnwi kwthar Bible-o sajago. Ani bagwi takhuk borok, chwng belai buchiyani jora, chwng paithakni molo belai jora kaham, rangchak jorani jorao se chwng tabuk tongo. O jorano nwng ang magwnang khlai khe chini bwskango birman chasinai takhuk borok. Aboni bagwi Roman chapter 3 ni 23 o tamo hwnwi sakha, joto borok sumsok khlai kha tei Kaitorni chwngsasa bai hachal wngkha hinwi sao. Borok mwnwisa chwng joto sumsok khlai laha, pap khlai laha, chaya khlai laha, koro lai laha chwng. Hakhe Kaitor bai chwng kak lai laha, Kaitorni chwngsasa bai. Haino hai Roman 24 o tamo sakha, 3 ni 24 o, "Nirokni chaya chuyano ang justify khaikha," hwnwi sao. "Ang kaham hwnwi rwkha, hai khlaiwi nirokno ang mwthangkha, nirokni sumsok se kwrwi kha," hwnwi sao. Aboni bagwi se English bai tamo hwnwi sa, "Being justified as a gift by his grace through the redemption which is in Christ Jesus." Jisu Khristoni bisingtwi khairokmani bai bo mwthangmani no magwnang no chwngno rwkha, bo cross-o thwi. Hakhe chwngno kaham hwnwi rwkha hwnwi sao. Jisu Khristoni bicharni justify bo khaikha hwnwi sao. Bicharo chwngno nirdosh ghosona khaikha. Chini oro sumsok se kwrwikha. Je bono biswas khlainai, bono Subrai hwnwi yachaknai, bo khe sumsok se kwrwikha. Aboni bagwi takhuk bukhukrok, Phunukjakmani 21 ni 22 o tamo hwnwi sakha, Kaitor chini bagwi ha kwtal, chuknoha kwtal swnamwi se tongkha bo hwnwi sao. Boni pore kwtal Jerusalem chini bagwi swnamwi tongkha takhuk bukhukrok. Je bono poito khlainai, bo aro jagao se ma tongwi sinai. Tei kaisa khe bo khairokmani mol o bebak bono poito khlainairokno tlangmani yagulo oroni mol khe komor sogwi thangsinai, binas chawi thangsinai, a mol khe komor sogwi thangsinai. O kok se. Hani bagwi takhuk bukhukrok bo tamo hwnwi sakha, "Ang bororokni bwkhao dogar bunai, bwkhani dogaro ang dogar tongnai, je phiyogwi rwnai bo bai ang tongnai, bo bai ang chanai," hwnwi sao. Abo bai no takhuk bukhukrok, haidi Jisu Khristono yachak lai siyano, bono Subrai hwnwi ring lai siyano. Bo chini bata kwtal Jerusalem tei kwtal chuknoha, kwtal nokha swnamwi tongkha, chwngno tongrokni bagwi. Aro jagao tei thwina nanglak, aro jaga tei bemar se kwrwikha, oro jaga khakchangma kwplwng, o khwina se nangliya. Chini mokolni mwktwino Subrai Jisu se huwi rwsinai. Oro jagao pherlaimani kwrwikha, khakchangma kwplwng, chwngsasa bai chwngsasa khlaiwi aro mwnak se kwrwikha. Aro tongthokma kwplwng, aro jagao aswk khe tongthok, aswk khe chwngsasa, abo chwng sai maya. Kwthar Bible o bebak sajak tongo. Aro jaga se chwngno tongwi sinai. Mol brum brumni bagwi oro thwina nangliya tei sumsok kwrwikha jaga. Khakchangma kwplwng, tongthokma kwplwng. A ha kwtal bai nokha kwtal, Jerusalem kwtalo se chwngno tongwi sinai. Aboni bagwi takhuk bukhukrok, phaidi, Subrai Jisuno chwng yachak lai sinai. Subrai Jisuno phaidi, chini bwkha khulogwi rwlai sinano. Hakhe bo sao, "Ang nirok bai tongnai, ang nirok bai chanai." Haini bagwi takhuk bukhukrok, Subrai Jisu bo kok kaisa John chapter o samani tongo, tamo hwnwi sakha bo 11 ni 25 o bo sakha, "Ang no mwthangwi tisanai, ang no kwthang khe tongnai, ano poito khlainai borok bo thwi phano thwi thangnai, phiya kwthang tongsani je ano poito khlainai bo thwi thangnai." Takhuk bukhukrok, chwng kwthang tongsani bono biswas ma khlainai, bono ma yachaknai, bono poito khlainai. Nwng je dormono phano, je mwtaino phano aswk khulumwi phaikha, aswk bisi bisi khulumwi phaikha, nini bisi buchu sakchi khulumwi phaikha, tabuk nini bagwi jora kaham wngkha. Nwng ta waisa nini bwkhano Jisu Khristono yapharwi nwng bono yachak sini, nwng tini. Haini bai takhuk bukhukrok, nini bagwi, ani bagwi rangchak jora khe tini se, tini je o kokno khwnawi yachaknai, borok khe mwthangjak sinai, borokni sumsok sujak sinai. Tei je poito khlainairok borok ha kwtal bai nokha kwtal Jerusalem kwtalo tei thwiphlaina nangliya, bemar kwrwi kha jaga, khakchangma jagao chwng ma tong sinai. Je poito khlaiya rok khe Soitanni bata horni kundu swlammani o ma ha sinai. Haini bagwi takhuk bukhukrok norok bwkha khulogwi Subrai Jisuno yapharwi bai sinai. Bo se Isor, bo se mwthangnai, bo cross sakao thwiwi boni thwi bai chwngno paina kha. Bo chwngno magwnang se rw chwngno mwthangna kha. Chwng tei tirtho bromon khai nangliya, chwng tei mahasostar o nangliya, chwng mungsa khainani nangliya. Sudu boni khairokmani bai gift yakpai si chwngno rw chwngno mwthangna. O mwthangmungno chwng Subrai Jisuno chwng phaidi kisisa boni yakung tolao joto pap khe suri. Norok ani loge loge. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijak thung, nini ha phai thung. Apha, nono belai hambai, chwngno nini sajwk sajla hwnwi goswi namani bagwi. Apha, hambai nini songnari sajla Jisu Khristoni thwi kwthar bai chini joto sumsokno sumani bagwi. Apha, chwngno nini ha kwtal bai kwtal chuknohao tei kwtal Jerusalemo tlangjadi, tei chwngno joggo khlaijadi, nwng bai baksa tongmanani bagwi. Apha, ani mungno nini langmani bwsabo tisamani bagwi hambai. Joto takhuk bukhukrokni bumungno bo nwng tisajadi nini langmani bwsabo. Hakhe nwng bai khe chwng joto chuknohao tongwi manna twi chwngno asirwad rwjadi, hamari rwjadi. Apha, chini joto nukhungno hamari tei khakchangma rwjasidi. Mwthangnaisa Jisuni mung bai ang sanjago. Amen, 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 amen. Hambai.